Salam, I am Mesfun. Welcome to Reading Tigrinya Lessons, Lesson 4. In the previous 3 videos, we learned the letters B, C, Sh, Z, K, X, L, A. B, Bu, Bi, Ba, Bie, B, Bo. Se, su, si, sa, sie, s, so. Those are the big or two legs letters group. In the lesson 3, we have begun the G group or one leg letters group. G, Gu, Gi, Ga, Gie, G, Go. Ne, Nu, Ni, Na, Nie, N, No. Nye, Nyu, Nyi, Nya, Nye, Ny, Nyo. In this video, we will learn 4 more letters in this group. Te, Che, Ke, Ke. Te, Che, Ke, Ke. Te, Tu, Ti, Ta, Tie, T, To. Let us see how we put the signs to these letters. Te, to the first letter, we do not add any sign. Tu, we add a line on the middle of the right side. T, we add a line on the bottom to the right side. Ta, we add a line curved to left. Ta. Tie, we put a circle on the bottom to the right side. Tie. T, we add a step on the upper part. T. To, we add a circle on the top. To. Te, tu, ti, ta, tie, t, to. Che, chu, chi, cha, che, chi, cho. Ke, ku, ki, ka, ke, k, ko. Re, ku, ri, ra, ke, re, ko. Let us see how we pronounce that in English. Te, pronounced like tent. Tu, like two. T, like teas. Ta, like taxi. Tie, like tail. T, like truck. And to, like toilet. Che, chu, chi, cha, che, chi, cho. Che, like cherry. Chu, like choose. Chi, like cheese. Cha, like chart. Che, chu, like lunch. Cho, like chocolate. Ke, ku, ki, ka, ke, k, ko. Khe, khu, khi, kha, ke, ke, ko. Te, tu, ti, ta, tie, t, to. Che, chu, chi, cha, che, chi, cho. Ke, ku, ki, ka, ke, ko. Khe, khu,
قي قا قي ق قو ت تو تي تا تي ت تو. Let us read some Tigrinya words with this letter. Bota, bota. Tiki, tiki. Bezi, bezi. Beti, beti. Tch, tch. Iti, iti. Ita, ita. Tehli, tehli. Tug, tug. Tuk, tuk. Bet, bet. Külte, külte. Şünti, bet. Şünti, bet. Senbet, senbet. Nişto, nişto. Bota, teki, bezi, beti. Tır, eti, eta. Tehli, tuk, tuk. Bet, külte. Şintbet, senbet, nişto. Bota, teki, bezi, beti, tır, eti, eta, tehli, tuk, tuk, bet, külte, şintbet, senbet, nişto. Ke, ku, ki, ka, ke, ke, ko. Some Tigrinya words with the letter K to exercise. Kal, kal. Kalat, kalat. Lik, lik. Kana, kana. Kelil, kelil. Keshi, keshi. Kalsi, kalsi. Kes, kes. Kesbel, kesbel. Kesbeli, kesbeli. Kiblit, kiblit. Kolo, kolo. Balika, balika. Sinki, sinki. Kal, kalat. Lik, kana. Kelil, keshi. Kalsi. Kes, kesbel. Kesbeli. Kiblit. Kolo. Balika. Sinki. Kal, kalat. Lik, kana. Kelil, keshi. Kalsi. Kes, kesbel. Kesbeli. Kiblit. Kolo. Balika. Sinki. Qe, qu, qi, qa, qe, qi, qo. Some words with the letter qe. Sık, sık. Sıkbel, sıkbel. Şuk, şuk. Bekli, bekli. Lokota, lokota. Seqilu, seqilu. Seqila, seqila. Sık, sıkbel. Şuk, bekli. Lokota, seqilu, seqila.
سق سقبل شوق بقلي لغوتا سقيلو سقيلا. The letter che, chu, chi, cha, chie, chi, cho. This letter is not so much used in Tigrinya. That's why we have here words who derives from Italian language. La, chi, laci, lu, chi, luci, bishigleta, bishigleta, china, china. Laci, luci, bishigleta, china. Here is a vocabulary of words with the letters we can read already. Until this point, we have learned the letter B, C, Sh, Z, K, H, L, A, G, N, Ñ, T, Ch, K, Ch. And those are the handwritten letters. Let us read only the G group or the one-leg letters. G, Gu, Gi, Ga, Gie, G, Go. Ne, Nu, Ni, Na, Nie, N, No. Nye, Nyu, Nyi, Nya, Nye, Ny, Nyo. Te, Tu, Ti, Ta, Tie, T, To. Che, chu, chi, cha, chie, chi, cho. Ke, ku, ki, ka, kie, ke, ko. Ke, ku, ki, ka, kie, ke, ko. Here the one-leg letters Ge, Ne, Nye, Te, Che, Ke, Ke. In the fourth lesson, we learn the letters Te, Che, Ke, Ke. Te, Tu, Ti, Ta, Tie, T, To. Che, Chu, Chi, Cha, Chie, Chi, Cho. Ke, ku, ki, ka, kie, ke, ko. Ke, ku, ki, ka, kie, ke, ko. You see, this group is very similar and they are not irregular rows. Te, che, ke, ke. Thank you for watching. Subscribe to be updated to the lessons.